Makweli nsene karakatata. Bana musiki baito batara bakururumbya kisani cha makweli babuka magombo. Bana musiki baito batara bakururumbya kisani cha makweli babuka magombo. Daliki chendurumbye ubusira ku mwalimu foma bulinzi bochino nyangiye sicho. Daliki chendurumbye ubusira ku mwalimu foma bulinzi bochino nyangiye sicho. Nsemo ya Gisusu nyaliba ali senturo ikisi kaunti bire rubaleya. Nsemo ya Gisusu nyaliba ali senturo ikisi kaunti bire rubale. Sini bulinzi bo osamedi secondary kainde bangi guja chi university. Sini bulinzi bo osamedi secondary kainde bangi guja chi university. Muruge yakabuka magomba mahirika kirubo akalete nyangi umwe kusabini na sita. Muruge yakabuka magomba mahirika kirubo akalete nyangi umwe kusabini na sita. Abana bakalira nabalimu kwa chumura kisisi na saundi ya nsali choni. Abana bakalira nabalimu kwa chumura kisisi na saundi ya nsali choni. Omwalimu yina basirete mito akabokya magomba bange bakalira nali komonto muyago wa Sobwengo mwalimu choni nyangigezi jege ibuletwe makuru baini na tutusaba Gisusu. Sobwengo mwalimu choni nyangigezi jege ibuletwe makuru baini na tutusaba Gisusu. Na tatu mwabole tiziri bano zigezi josoro na mama mwabamirika butere nyagamye. Na tatu mwabole tiziri bano zigezi josoro na mama mwabamirika butere nyagami. Kasoma sukuru Gisusu epule mali nasengera wika 73. Kasoma esukuru Gisusu epule mali nasengera wika 73. Ole bakaenda ruge mali ya Uganda kurwara gachaka kulera nyachwa. Ole bakaenda ruge mali ya Uganda kurwara gachaka kulera nyachwa. Akagenda Kenyatta University College akure buyu mwako 78. Akagenda Kenyatta University College akure buyu mwako 78. Katumwe moi Gisusu secondary minto igonga na kirwega bwenzi akasomya. Katumwe moi Gisusu secondary minto igonga na kirwega bwenzi akasomya. Kona kalita ya mwaka 2002 2016 karwara. Kona kalita ya mwaka 2002 2016 karwara. Bora sana rende minta bantu ba Gisusu abonze na kisi kaunti yonse kimaso kwamo. Bora sosiru mwalimu yo. Omwani mwakarwara siturage ya mwagete ibaigo na pulesa ikamuchanda. Omwani mwakarwara siturage ya mwagete ibaigo na pulesa ikamuchanda. Akairuli doleti ikanako bamane chidi asemi kasaba kalendwa buya. Akairuli doleti kakanako bamane chidi asemi kasaba kalendwa buya. Omwaka 2023 Agosto mwalimu gasirera nyachwa. Omwaka 2023 Agosto mwalimu gasirera nyachwa. Asamago kamiri kumuriye banu mwanchwa abana baya bakalera na magombo. Asamago kamiri kumuriye banu mwanchwa abana baya bakalera na magombo. Sitibuge sicho narusiri danyanchoka nazimo gatina na umigeke. Sitibuge sicho narusiri danyanchoka nazimo gatina na umigeke.
yakalira boyo wina bochere pole sana bana bomwalimu Johnie Joelma yakalira boyo wina bochere pole sana bana bomwalimu Johnie Isine polisi bo Johnie onyagi bano kule biri songa twabaire pole sana Isine polisi bo Johnie onyagi bano chire biri songa twabaire pole sana pole sana yaye bana bambiri songa jazz omwalimu Sine principal niganyi mometa kwendera gokore nyangi minto iya gwaterere tukunyanjwa abwasanyi mometa kuwo mochio Sine chifu chora mugetui mwamonda family pole sana abamwe abo omwalimu nyagosira Isaya begi Baigo Daniel Yosoro minto bakalera Abaigo na nyagosira Pepachua mora Amanana kerbo Yunuke nyaboke Nyagosira yunuke Yukabeti mongina Abaigo na nyagosira Abrahamu anyona Baigo rutu mitite bakalera kaki Mwano mwabanje tekerage Mokamu mura kalera Florence Sopitali Ole sana baba Sene yo kumia Abana bamunyomera tabuna Edmond Kuroba Abana David Mogaka Samuel Maoga Nabana Tom Makoli bakalira abo Bakalira isabyaro kumia Nabaiko nabacho korominto bakakura Kuna Ibrahim Joshua Emiliana Eliana Joseph Alexia Brandison Brianna Alicia Natali Bago na Amara Bago na Kireichoni bakalira monekerage Pole sana soko siri sokore ya ina umwanja tamonekerage Omosani oneba nisimose Kuru nyachaki Nyaikuru Kuru Amerika USA Mangana alikuwa ngetanara iyo ndugu yangu Pole sana Wana lende minto mwalimu Johnie onyage sicho Niga chagete kosomia Kuna ni training teacher Akasomia geteli Akasemisengera nechile chinyinga Ekera akora kura Kenyatta University ya college yabwo Akaba posted Moigesu Secondary 1978 Oigo niga alinga chairman ya Kenya Secondary Schools Association Ono kurwa abu minto akachaka pa promoted muna Sine principal Akaba posted Moigesu High School wabu na ngasa asometa minto Asa abete Gakulitaya kurwa Unachitukuwa na kusira lende pole sana Ono lende niko bakwere nilikuya Ukiase kero mondo Esicho family Getugi family Ne amate yaba yonsi Abasani na Kenya ngima Asogocha kubabwate siya kolera tato mwabo Na komoa agiri to beautiful send off Kwaigo neki kanisa kuna gesuya CDA Church Asogocha kubakonya kubabwate siya bakongo Tangi sa rotie kanyoro NC Readers na Elder Duke Nyabera Asokora haba kusi NC Na umoja Central CDA Rarei Asie okomolera tato minto Bora sana abantu bagasuna abantu bakisi county kwa jumla aso usiro mwalimu oyo lenge bwengenjo mano minto bwata magendro manene omwana gongwana lisemu efikisa kurwa ebirigo omongwana muyabo gotolengania maligu na toro nechinge sawa sawa pole sana omwana kuiwera bana tata ndu yaku no turabono video ni aye Anakuiwera bano na turabono Simeon geke ekerage kuruga sole Mongwano muyagwe ekerage Nyandiga yaye Gateliti mwindu yangu abantu bana kwinga na turabono Musikyo intu achiete totige akororanga nororeri rwalenge Omwalimu principal Johnie Onyange sicho Nero lenge chief cabinet ya Professor Ngeli Sami Emiaka yonsi piminto Professor Alengo Bogambi Ande tiba kuwebo mwalimu nyamwe matonda nere Pole sana Soko siri mwalimu oyo Bona abana bae nigo bakwene ni mama mwabo ngambu ya soko mulenda tatu mwabe miaka 7 Arwalete
akamubeka robeka butuko na mugaso akabe nasi number 1 nabego na Daniel yorwete bwaye akanganya kurwaya gacha kolendo mwalimu principal choni onyange sicho mbuya sama ya wakalete Daniel na abacho kuroba molendete buna Alex Alicia Natalia ba molendete kera lituko oigo na chochoni omwalimu nigalenge loving fata ale kuganelekero montama ya anje to mopirane mechaso naende talenge gwanja mwana ndi bwensiasa ku school karalenge school mito nigaje tena na batukoro bae bosi pi wasidio mondolenge bwelisa mito kolende pole sana kisi yonsi nabago na kanje ngimaso kusiru mwalimu oyo mita matanga ya balimu bonsi pi bagaje bale basomina bwona abana bonsi basometie bagaicha kumolero mwalimu oyo kigali jaje nyinga abantu bagachora matanga ayo namaraba pole sana molemerelie yeah